Cang caah caan chungah kan lut pah ko hna lai. A hmasa bik ah tu bantukin a sunglawi tukmi caan ṭha, caan sunglawi kan pe ṭhan tu kan biak Pathian a min thangṭhat um ko seh. Nihin amah thangṭhat dingin a tlang thiang ah rak chuak khomi zumtu nulepa u le nau nan zapi cung le online in a ra pum khomi nan zapi cung kan i lawm. Khrih sinin rami daihnak, hnangamnak le lawmnak pumpak le nan chungkhar cio tlung ko seh ti kha chim ta ka duh. Cucu hramthawk thlacamtu ding le prayer and worship kan hruaitu ding kan nau le a thiang pulpit cung kai ding Bawi Khrih min in kan sawm hna. Bulletin kan nei dih ko caah bulletin kha aa thlengmi pakhat hmanh um lo. Mah le caan te ah thawk khawh i zuam cio hna si ti kha van sawm chih kan duh hna. Cathiang ka rel dih in pianist nih a kan zulh lai i pianist a dih khan a hramthawk thlacamnak caan si te lai. Cathiang kan rel dingmi Psalm number 135. Bawipa inn chungah a dirmi hna le kan Pathian hmunthiang chungah a ummi hna a min cu thangṭhat u. Bawipa cu a ṭhat caah thangṭhat u, zaangfah thiammi a si caah a min cu hla in thangṭhat u. Zaangfah thiammi a si caah a min cu hla in thangṭhat u. Toka changah nitin kan nunnak ah a kan umpi i lam a kan hruai zungzaltu kan biami ka Pathian. Nitin kan umkalnak, kan rianṭuannak ah Bawipa nangmah nih na kan zohkhenh i nihin damnak kan hmu hi Bawipa nangmah thawng a si. Bawipa nangmah lo cun vawlei ah hin daihnak a um lo. Kannih vialte hi daihnak duhmi lawngte kan si. Damnak duhmi lawngte kan si. Hnangamnak duhmi lawngte kan si. Kanmah le in tuah khomi pakhat hmanh a um lo caah zeizong vialte tuah khotu Pathian nangmah kan i sawm. Bawipa, maw Bawipa kan umpi law kan hruai ṭhan ko. Zungzal Bawipa nangmah nih kan umnak kip ah lam na kan hruainak ding ah maw Bawipa kan sawm ṭhan. Atu zanlei caan ah nangmah thangṭhat in kan ra cang. Nangmah kan thangṭhatnak caan hi maw Bawipa a hram thawk in a lai dong tiang nangmah nih kan umpi ko, na kut cungah kan pek. Khamtu Jesuh na min pakhat bochan thla ka cam ka Pa Pathian. Sile caan ṭha caan sunglawi kan petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Kan zapi te kan dam cio hna maw? Si cun Bawipa ṭhi zabu te kan zapi tein dial hna usih law Bawipa kan thangṭhat hna lai. Bawipa kan thangṭhat hlan ah nizan kha kan ṭhom pah la ti ruahnak ka ngei. Sport bawlung chuihmi khan ṭhom lai nu kan nu le zong hri a dokmi khan nan ṭhom pah la ca khan Bawipa kan thangṭhat hlan te khan Cu lo ahcun nan ṭhom tuk caah khan Bawipa nan thangṭhat kho la lo. Nan taksa fak dih ba ca khan kan dok kan mer ta hna lai. He ka lai ka hoih hna usih ti hen. Left side. Right side. Bawipa ṭha tuk hringhran nizan ah i khuan na um lo tiin tuni zong ni ceu khuadawk am hmu ta le a tho ṭhan ni ah thangṭhat kho ding dirhmun kan dial tak caah Bawipa min thangṭhat si ko seh. Kannih cu Bawipa hmai ah a thimi kan si bal lo, a nungmi kan si. Thangṭhat hi a nungmi rian a si timi Bawipa kan thangṭhat hna lai. Jesuh kan thangṭhat. Minung hawi thil chuahmi hna si lo. Khuang le dar in nawn tuk ruang zongah a si lo. Cunglei in fialtu thil a um. Cu kho lo in fialtu thil kan ngei. Cucu mi dang. kan dih ko Thlarau Thiang keimah sin. Tho len zong ah tho ko a si lo, thil chinchin zong in ko si lo. Thangchiat le ningzahnak zong nih a tei kho lo. Hi tluk in a kan dawtu Bawipa, a nunnak kum tiang petu cu kan dawtnak khua nih vancung lunglawm tein kan thangṭhat ko lai. Zing le zan tein zong mah le caan kong chuak in nun le dam kan zong hmang lo tein kiltu bawi. Kan puan ṭha le kan cung lawmmi Bawipa ca kan ti khawh tawk a si. Tho le zong ah tho khawh a si lo, thil chinchin zong in ti khawh si lo. Thangchiat le ningzahnak zong nih a tei kho lo. Hi tluk in a kan dawtu Bawipa, a nunnak kum tiang in petu cu kan nunnak tuan in an chung cu lunglawm tein kan thangṭhat ko lai. Paul le Silas nih an thangṭhat. Cucaah hremnak thilpi zong an tla i Bawipa thangṭhat in tawntu thil zong an tla dih. Zawtnak le fahnak thil an tla. Thiang Thlarau thawngin damnak an hmu. Hallelujah, amen. Tho le zong ah tho khawh a si lo, thil chinchin zong ti khawh a si lo. Thangchiat le ningzahnak zong nih a tei kho lo. Hi tluk in a kan dawtu Bawipa, a nunnak kum tiang in petu cu kan nunnak khua nih an cu lunglawm tein kan thangṭhat ko lai. A nungmi Thilti hrang tikah cawn a ro cami thingkung cu an cuan cang kho lo. Thlarau thiang cawl lo cang lo i nan um kho lo. Thangṭhat hi a nungmi rian a si. Thangchiat le ningzahnak zong nih a tei kho lo. Hi tluk in a kan dawtu Bawipa, a nunnak kum tiang in petu kan nunnak hmun in a cung lunglawm tein kan thangṭhat ko lai. Zion fanu fapa ruahnak tho u sih, Bawipa thangṭhat u sih, kan thazaang hi va chuan lam u sih. Kan Pathian thangṭhat ni a ṭha bik, kan Pathian thangṭhat ni a nuam bik, thangṭhat hlah Jesuh Khrih, thangṭhat u, thangṭhat u, thangṭhat chin u cungnung bik Bawi. Sang chin ah hoi zeizong sertu Bawi cu Pathian na Pathian cu chin u sih. Kan damnak le kan zeizong, kan zeizong, kan zeizong Bawipa cu thangṭhat chin u sih. Mi cheu nih thangṭhat duh lo hmanhseh, kannih cu kan thangṭhat chinchin lai. Van Zion, ka thar sa in kan lam lai. Kan Pathian thangṭhat ni a ṭha bik, kan Pathian thangṭhat ni a nuam bik, thangṭhat hlah Jesuh Khrih, thangṭhat u, thangṭhat u, thangṭhat chin u cungnung bik ko. Sang chin ah hmun zeizong sertu Bawi cu Pathian na Pathian cu lawh chin u sih. Kan damnak le kan zeizong, kan zeizong, kan zeizong Bawipa cu thangṭhat chin u sih. Kan damnak kan sibawi ngan bik Kan damnak. khamnak kan pek cia Bawi ngan bik kan dam kan luatnak Bawi cu thangṭhat u. Kan Pathian thangṭhat ni an ṭha bik, kan Pathian thangṭhat ni an nuam bik, thangṭhat tlang Jesuh Khrih thangṭhat u, thangṭhat u, thangṭhat chin u cung bik Bawi. Sang chin ah nu zong sertu Bawi cu Pathian na Pathian cu chin u sih. Kan damnak le kan zeizong, kan zeizong, kan zeizong Bawipa cu thangṭhat chin u sih. Hallelujah. Hallelujah. Bawipa kan thangṭhat hring hna lai. Kannih kan sual sifah ingtu kan hawi Bawi Jesuh a si lai. Kan nih kan sual sifah ingtu kan Bawi Jesuh a si lai. Pathian sinah kan duh vialte har cun a ṭha dah ngai. Hnangamnak tampi um loin Hnangamnak tampi um lo Fahnak ngaihchiatnak kan tuar. Kan duh vialte Pathian sin. Kan duh vialte Pathian sinah Loin kan Fahnak le tukforh Fahnak le tukforhnak kan um Kan lung vialte rawk in hna seh. Pathian sinah thlacam u. Sifah huahnak kha. Kan thil a rit tuk dah. A sungmi kan khamtu Jesuh. Oh, hallelujah, amen. A ngaih lai kan hngalh tikah. Kan hawi nih a kan hlawt ahcun. Kan hawi nih a kan hlawt ahcun. Pathian Bawi sinah chim u. Bawi sinah chim u. A kut in an la an pom lai. Hnangamnak kan hmu lai ta. Lungretheih in um maw? Na thin a rit tuk maw? Jesuh na kut in an la an pom lai. Na thilri a cang ko lai. Hallelujah Bawipa na min thangṭhat si ko seh. Nangmah thangṭhatnak ah Bawipa hmuh khawh lo Thiang Thlarau kan lak na cawlcangh can na min thangṭhat si ko seh. Nangmah thangṭhatnak a hram thawk na lai dang tiang Thiang Thlarau nih kan umpi le lam kan hruai ko tiin kan nunnak na kut chung na chan lawm biachim u Jesuh na min thlang kan cam bia mi kan Pathian. Amen. An ṭhu lai. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. There is spiritual formula kan timi cu makha si. Caan ṭha kan petu kan Pathian amin thangṭhat ko seh. Tuchun a tlang thiang ah thinlung thar, ruahnak thar, thazaang thar he amah thangṭhat ding in mipum in siseh, online in siseh, Bawipa a sawmmi thlarau tirawl a rak a rak i hrawmmi fanu fapa nan dihlak Bawi Khrih min in nan kut kan in tlaih hna. Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Ka ṭhut pah in ka ruahmi cu hi vialte hi zei ruang dah an rat hnga ti hi keimah tein biahalnak kai tuah. Ziah mah hi vialte minung hi ICBC an kal ko lo ti hna khi ka ruah pah. Ziah CBC hna zong an va kal lo ti hna khi kan ruah hna i kan uar tuk hna. Kan uar tuk hna. Uh, cun ka ruah rihmi cu a pahnihnak mah pahnih te cu ka ruahmi si. Ka ruah rihmi cu hi hna hi aho nih dah fial hnga aho nih dah a fial hna hnga ti khi kan ruah hna. An pa nih maw a duh na loin a sawm chih hnga asilole an nu nih maw a duh na loin a sawm chih hnga asilole hawi le kom hna maw innpa chakthlang hna nih maw an huam na lo pi in an sawm chih hna hnga ti khi ka thinlung ah a ra i cucu ka ruah ngaimi si. Nan cungah kaa lawm ti kha chimta ka duh i Khrihfabu min in nan kut kan tlaih hna. Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Zarkhat chung kan tlonlennak ah Bawipa nih a kan umpi. Kanmah thazang fimthiamnak kan sining samfa tiam hman tel loin amah Pathian dawtnak le velngeihnak le lamhruainak thluachuahnak he tuzing ah hin hi bantukin min hmaithar he kan i ton ṭhan hi a sunglawi tuk hringhran. Cucaah tuchun caan ah hin hla thiang in biatak in thlacamnak in chawva in Bawipa sinah kan pekchanmi raithawinak vialte hna hi pumpak cio kan caah ṭemṭawnnak vialte chungin luatnak petu thinlung taksa thlarau zawtfahnak damlonak ṭemṭawnnak vialte chungin damnak luatnak petu si khawh nakhnga Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Tuchun ah hin kan sinah a kan telpi khomi kan fa kan fanu pakhat um. Zaangfahnak tein hung kan dirpiak ta law Hlon Chin Par ti si California America ram khi a hlat bik cemnak motor in ni hnih ni thum ni thum chung lam kal a sinak khi pin le khi si Congthia Congthia kan fanu si kan i lawm. Hi tluk in California a hlat bik cemnak suimilam pas kan Indiana cu suimilam pasarih kan i thlau. Atu ahcun California ah hin atu hi suimilam pazeizat a si tiah cun ka vun zoh ta ko lai mu. Zeicahtiah kan i thlau tuk i. A zaw khawm nih vun ka bawm ta u zeicahtiah a hla tuk hringhran. Um, Pakua le cheu bak kha pakua atu hi anmah sinah pakua zan lei su le mei zing maw zing pakua le cheu si kha ram ram khat i um ṭimi tung i um ṭimi in suimilam pathum i thlau hi cu Hong Kong le Rangoon karlak hi si cu. Cu tluk cu aa thlaumi si. Ka chim duhmi cu ram ngan a si i Bawipa nih thluachuah a kan pekmi si. Hi tluk in a nganmi ram ṭha a simi cung i hi vialte khua kan sa kho hi a lian ngan a sunglawi tuk hringhran. Kan fanu zong California ram in a rak tlon lio te ah hmundang ka dangdang zong ah vai pum theng loin kanmah Khrihfabu theng te ah thazaang na lak i na rak hawikomnak na rak ngeihmi cungah kan i lawm ti kha chimta ka duh i Bawipa nih thluachuahnak in pe ko seh. Kha sia cun kan caan sau kan Bible cawnnak lei ah kan lut colh hna lai. Ka luh hlan te ah tuzing i introduction rak latu kan pu kha ai timtuam hi vialte ai timtuam mi minute pahra chung te chim dih kha a si kho lomi si a duh fah tuk bia in a rak a rak dirmi si ngaithiam hram ko u ti kha nawl kan duh fawn hna. Ngaithiam hram ko usih. Atu cu kan Bible study chung kan luh tikah hin Kan cawnmi hi seven dispensations timi Bible chung i chan sarih timi kha a si i atu tiang ahcun chan nganak nihin hi chan nganak kan phan cang i chan nganak tiang hi cu a luan ciami lawng te si i nan zei khi hei puai theng lo. Chan ruknak chan sarihnak kan phanh ahhin nan thling za te lai. Chan donghnak kan phanh ahhin cun nan i hlawk te lai. Nan i hlawk te lai i chan ruknak kan phanh ahhin zeidah cang ti kha nan ruah te lai i cu nih cun Bible ca nih zeidah duh, Pathian nih hin zeitindah vawlei hi a ser i zeitindah khua a khan timi hi nan rak hmuh te lai. Zeitindah zeidah kan lawh te lai ti hi, kanmah pawl hi zeidah kan va cang te lai ti hi Bible ca nih fiang tein a kan chimmi kha kan hmuh te lai i cu ahcun Bible ca a thuh ning le a san ning le a kau ning le a ṭhawn ning le Pathian i a timhtuahmi kha a kan chim ṭhan te lai ti kha hun chim nawl ka duh ṭhan. Tuchun i kan chim dingmi hi a chan nganak a si i a chan nganak cu kan hnulei a chan linak a vun i peh kha a si i a chan linak i a donghnak kha judgment in a dong zungzal kan ti bantuk khan Bawipa nih hin Israel mi pawl hi sal chungah a kuat dih hna. Sal chungah a kuat hna. Kum tampi sal chungah an um. Egypt sal chungah 450 an um ti si. Egypt sal chung kum 450 chung Egypt ram ah hin sal an rak tang i cu chungin cu vialte kha a chan dihnak a donghnak nawl an ngeih lo ruangah sal cungah Bawipa nih a paih hna i kha chung khan atu hi Bawipa nih a hun chuah ṭhan hna nak kha a si i Egypt ram in a hun chuah hna nak hi a chan nganak hram a rak i thawk si. Cucu Egypt ram i an hrum ainak vialte kha Bawipa nih a theihpiak hna i Bawipa nih a theihpiak hna tikah anmah chan chuahtu dingah minung a thlahpiak hna. Moses a thlahpiak. Moses a chuah ningcang kha kan theih dih cang i Moses kha kan ruahnak lengpi pin leipi in a chuak i tiva cungah peih cang i tiva cungah vok zei kan ti lai, inn pakhat i bom pakhat te sakmi in bom pakhat cungah san i tiva cungah hlonh cangmi kha Bawipa nih a chuah ṭhan i siangpahrang inn a phan i cucu Moses a chuahnak hun si. Moses chuahnak hi Israel mi an hrum ainak, Egypt ram in an hrum ainak, an temtuarnak vialte chung khan chuah ding ah Bawipa nih Moses hi a hun auhnak a si. Cucu a chan ngan a chan nganak a hun i thawknak a si. Cuticun Moses nih kha Egypt ram khan a chuahpi hna i thetse ram lakah a vahpi hna. Thetse ram lakah an vak ti cu an vah cu si lo na tein ni 40 te kal ding a si ko mi kha Bawipa nih a kammi hna ram, cawhnuk le khuailiti in a luannak Kanaan ram luh khawhnak ding ca i an ratnak an i hmaithlak kha si. Ni 40 kal dingmi kha kum 40 an raumi cu anmah duh a si lo. Bawipa nih ni 40 te an phan si ahcun hi hna hi an ka philh lai ti kha a ruah caah pakhat. A pahnihnak ah Bawipa nih a sermi thil kha khuaruahhar taktak in a chuahmi hna kha chikkhat te ahcun an hmuh ai, Bawipa nih pei a kan umpi hi ti kha an thei ko nain a thaizing ah an philh ṭhan lengmang. A hmai zarh ah, a hmai thla, a hmai kum ah khin an philh ṭhan lengmang i an tlau ṭhan lengmang caah Bawipa nih hi mi hna hi an lung a khong tuk, hi tin si kho lo tiah a vahter lengmang mi hna khi a si. An va phan dengmang i an rak kir ṭhan te khi an i hel lengmang i cuticun kum 40 an vahnak kha a hung si. Kha kum 40 an hung chuak i Kanaan ram kamhmi ram an hun phan hnu zong ah khan nawlbia kha zei an rel hoi lo. Hika hmun ah hin chan vei Exodus 19:1 in 8 tiang hi Bawipa nih chanchuahtu kha a hun pek hna i an hun chanchuah hna hnu ah Bawipa nih Sinai tlang in nawlbia a ra pek hna nak kha a hun si. Bawipa nih hin velngeihnak in kan khamh hna i atu ahcun nawlbia kan pek lawlaw hna lai. Nawlbia a zul khomi nih zul u, a zul khomi cu a zul kho lomi cu thi siseh ti khan nawlbia a hun pek hna i kha nawlbia kha Sinai tlang ah khan Bawipa nih Moses kha a hun pek a si. Cuticun nawlbia a pekmi hna zong kha anmah hnatlak te si fawn. Bawipa nih hin Moses kha kha nawlbia ka pek hna lai ti i ka chimmi nan tuah lai maw ti kha a pe vai a halmi hna si. Israel mi nih a si, Bawipa nih a chimmi paoh kan tuah dih lai tiah biakamnak an ser hnuah hi nawlbia hi ra pekmi an si. Chanrelnak pahnihnak 17 hlei a ngan 17 a mi 17 in 18 tiang ah hin zeitindah kan hun hmu ṭhan ti ahcun, cun anih nih an fapa le an fanu le hna cu thawinak caah an khangh hna i litin mang ei le ei kha mang i le ei kha an hman. Bawipa mithmuh i thil ṭhalo tuah awkah khan an i zuar i an a thin kha an phawh a ti i cucaah Bawipa cu Israel cungah a thin a hung ngaingai i a min hmuh phak lonak ah a dawi hna. Judah phun ti dah lo cu ahohmanh an tang lo. Judah mi hna zong nih an Pathian nawlbia kha an zul lo. Israel mi nih an chuahpimi phunglam tu kha an zul deuh. Cun Israel tefa vialte cu Bawipa nih a hlawt hna i a hrem hna. A min hmuh phak lonak ah a hlawt hna hlan tiang hrawktu hna kut chungah khan a chanh hna a ti. Cucu nawlbia an zul khawh lo caah Bawipa nih a hlawnhmi hna i sal chungah a peih hna nak kha Baibal cacang tein ka hun chim nawlmi a si. Cucaah kammi ram an hun phan hnu zong hmanh ah khan khati khan Bawipa nih tuah hlah u a timi kha mang ei hnan mang ei mang i hnan mang ei hnan hman cun a phunphun kha an fale kha an zei kan ti lai khangthawinak an hman hna khati khan Bawipa thin an hunter i Babylon sal ah kum 70 an tang ṭhan. Kum 70 chung kha Babylon sal ah an kal ṭhan i cucaah a donghnak ah Bawipa nih hin Lamkaltu ngan pahnih hme 23 ah Pathian nih Jesuh cu nan sin i pek awkah khan a rak ruah ciami le a rak khiah ciami a si bangin nannih nih amah cu nan thah. Misual mi hna kha amah cu vailamtahnak thing cungah thir in nan khenter hna a hung ti. Jesuh kha khati khan an Bawipa nih cun Egypt sal Babylon sal kum 70 a zuar ṭhan hna i Nehemiah le Ezra hna hmangin an rak a kirter hna i khatikhan chan kha a ra thluahmah i atu cu Jesuh chuahnak a hung phan cang. Jesuh chuahnak le a thihnak zong hi Bawipa nih a rak ruah ciami, Bawipa nih a rak khiah ciami a si e a ti. Cucaah Bawipa nih a rak ruah ciami, a rak khiah ciami, a plan ning, aa timhtuah ning te khan Jesuh Khrih kha misual hna kut in thah a hun si. Cucaah nawlbia kha Jesuh Khrih thihnak le thawhṭhannak nih nawlbia kha a hun thahnak kha a hun si. Cucu Rom a ngan pathum a hme pakul ah hin nawlbia zulhnak thawngin ahohmanh Pathian hmai i thiam a co khomi an um lo. Nawlbia nih a tuahmi cu an sualnak hngalhter kha a si ko a ti. Galati ngan pathum a hme pahra ah nawlbia zulh aa bochanmi cu chiatsernak tangah an um. Zeicahtiah Cathiang nih nawlbia cauk chungah aa ṭialmi a dihlak in a zul zungzal lomi cu Pathian nih chiat a ser hna a ti ti kha si. A hmasa kha nawlbia kha Israel mi rak pek si, Sinai tlang kha rak pek si, atu ahcun Jesuh a hun chuah tikah Jesuh nih hi nawlbia hi nawlbia thawng in minung khamh an si kho lo timi kha a hun langhter i nawlbia zulh aa bochanmi cu chiatsernak chung tang an um hi Jesuh nih a hun chimh ṭhan. Cucaah Jesuh thihnak kha Jesuh nih lamkaltu chungah khan nanmah hrimhrim nih Judah le Gentile mi nih hin misual mi hna hmang in nan rak thah e a ti i Jesuh kha an thah i a thawh ṭhan tiang kha chan nganak a donghnak si. Cucu a chan ruknak cu Bawipa nih a rem ti ahcun hmaizar in kan peh lai. Chan ruknak in Jesuh thawh ṭhan in atu hi chan ruknak chung kan um i zeitiang dah kan va phan lai ti hi Bible ca ning tein kan kal rih lai. Bawipa nih a rem ti ahcun hmaizar kan peh rih lai. Bawipa nih thluachuah a kan pek piak ko seh. Amen. Thawngthanhnak lei kan lut colh ko lai. Nizan ah Sport Day nuam taktak in Sport Committee nunphung zatlang lei kan mino le hna hruainak in kan tuah kho. Kan i lawm ngaingai. Pakhatnak a hmumi hi kanmah phueh kanmah bu an si. Staff le OB le EC upa Sangsang pa te Blessing pa te pawl team nih an lak. Nan khuaruahhar maw? Thei hlah. I nizan ah kan lak phu bak a sinak cu kan pastor pa Reverend Thabik Lian hi a voikhatnak volleyball bank bak ah aa hliam colh. I kei kha a voikhatnak bawlung chuih bak ah kaa hliam colh ve. Zeitluk in dah kan ṭan timi kha aa hliammi team kan si caah pakhatnak kan ngah beh ti kha si. Kanmah chuih hi kan senior pa zong hi a donghnak final lio bak ah a rak phan i final ah a chuih kho ve i amah final a rak tan ca zongah kan tei hi si lai tiah ka ruah i kan zapi te rak kan lawmpi ta u. Kan i lawm. Volleyball zong kha outreach le security team nih an lak i a dang tete kha cu tampi um i Salai Ṭial Sang nih khan a dangpi cu a dang cu than duh hlah a ka ti caah khan cu vial lawng cu ka rak than lai. A rak chuak khomi nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Nuam taktak in caan kan hmang hna. Ti kha a rak ra khomi nan dihlak cung kan i lawm tinak kha lawmnak bia vun chim ṭhan ta kan duh. Summer School pehte in hmaizarh lei ah aa pe rih lai. Cawnpiaktu dihlak cung kan i lawm. An ṭhahnempi ngai lai tiah ruahchannak kan ngei. Tampi ka nawl rih lai lo. Hmaizarh hi Father's Day si cang lai. Father's Day ah hin caan hmangtu kha ka khan aa ṭial cang i ramleng ramthumnak kan um tikah kan nu kan pa kan pa le nun ri ahcun phone chawn caan le phaisa kuat caan si. Nu le pa hi ton hi a man fak tak. Naite ka rak ka va tlun ah khan lam kam te ah suimilam pakhat le cheu hrawng te lawng zei ka sual ti bang ka nu le ka pa kha ka ton hna i ka rak ka lung a chuakmi cu ziah a man pei a rak fak tuk hi ka ti. Nu le pa ton timi hi nei a nei rimi kan um ahcun chawn khawh zuam hna usih. A man rak fak tuk. Ṭha ṭhi hman inn chungah ton khawh si lo. Khi bantuk caan hi kan phan i cuahcun nu le pa ton hi a man fak tuk ti kha tu caan zong ah ka rak fiang ngai. E kha Father's Day cun mission kha an vak cuahmah i nan inn phan rih lomi an um ahcun an rak phan chom lai. Biakamnak te nan rak ngeimi cungah khan kan i lawm an ti. Lawmnak bia rak kan chimpiak law an ti. An i kam lawng si loin phaisa zong rak kan pe pah cang hna selaw ti zong kha bia an in cah hna. An chairman pa nih nihin ah ka chimh. Cun diaper thlennak kong he pehtlai in kan fale nau no aa kenmi kha diaper thlennak kha hika room 3 nursery ah khin diaper thlennak sersiam piak a si. A khan a long peng ko. Ka dang hmun dang ah thlen lo tein kha room 3 nursery room ah khin nan fale diaper thlen tete a herh sual si ahcun khika te ah khin nan kan kal piak nak hnga hika hmun in nawl le sawm kan in duhmi hna si i a hlei in vun pe ka duhmi cu hika hin Simon Pu hi tunai kha kum ka hal i kum 82 si si cang ti i kan kum khua kum le khua cu kum khat hnu kum khat kan tar cio si ko lai nain kum khua tar cu biapi lo, ruahnak tar lo kha biapi mi si. Ani hi a ruahnak a tar bak lo. Kan hnulei nu bu pum ah thlacam a ca i citizen ka ngah lai i khua lei ka tlung lai ti kha atu hi aa tim rih ko. Citizen phit ding ah hin ka zah dih cang a ti fawn. 82 si cang. A pum cu tar nain a ruahnak a tar naisai rih lo ti kha ka vun langhter duhmi si. Saupi kan nunpi ko seh. Cu ve bantuk a ummi vialte hi kan ruahnak hi i tarter loin kan pum tar zong ah kan ruahnak hi cu i noter peng hna usih ti kha vun chim than ta ka duh. Forfialnak parking lot tu hi an rem cuahmah cang, nan hmuh lai. Kan parking dawh ngai in pangpar tete meifar kung kan cinmi zong kan phongh piak dih. E khatale cun thlennak timi kha maka cu si. A caan kha kan rak sak ka ahcun khakha kan caah a rak ṭha bik. Sinain kan ṭhancho tikah ruahnak, thinlung, sining aa thlen tikah kan parking kan biakinn muisam zong kha a vun i thleng ve. A zangram mi zong tampi nan um ko lai. Sihmanhsehlaw chan aa thleng, kan sining aa thlen tikah thlen ve a hau caah khan khata khan rak tuahmi si i zeisi zong ah thlen hi cohlang kho hna usih. Phaisa nan thawh cuahmah ca kan i lawm. Rianṭuan an thawk cang ti kha vun langhter ka duhmi si. Rianṭuan an thawk tikah cun zeidah herh colh ti ahcun phaisa kan pek khawh colh a hau. Cuahcun phaisa tho ri lomi, zathum tho ri lomi paoh zeisi zong ah kan pakin dirman te cu rak pe hram hna usih. Kan rian an thawk cuahmah cang. A rauh hlan ah an lim ko lai i an lim tikah leiba ngei lo tein kan pek khawh colh nakhnga Khrihfabu hna nan cungah aa hngat ko. Lawmhnak tampi kan ngei. Ka hrelhmi um. Ka lawm tuk. Kan Khrihfa upa, kan dekhon upa, Pu Saza Joel Kung Lawm nih cauk ṭha ngai Khrihfa innchungkhar nun timi a kan ṭial piak. Lawmhnak ah kut beng piak ta hna usih. Cauk ṭial hi a har tuk. Kan Khrihfabu cauk ṭial khomi hi ka hin Reverend Thlau Borhin, cun Sia David, cun atu amah hi pathumnak si. Author kan neimi hna, caṭialtu kan neimi hna hi anmah hi atu tiang ah kan ṭial piakmi si i tampi ṭial khawh member chungin rak kan zuam piak hram u. Cauk ṭha ngai fanghra te lawng si. Thazaang pek khawh i zuam hna usih. Pathian nih hmang chin ko seh. Ka dih in mino nih an rak pe lai. Ka lawm. Siseh, mino lei in thawngthanhnak tawite kan van nei ve te lai i caan ṭha kan petu kan Pathian amin thangṭhat um ko seh. Tutan ah mino lei in thawngthanhnak bantuk van tuah kan duhmi cu tukum hi CCI Chin Community of Indiana ṭhithruainak in kum kum fachiar te tuah tawnmi lentecelhnak tournament ah kanmah ZBC zong ZBC mino min tein Khrihfabu min tein an tuahmi kip ah tlamtling tein tel ding in kan i tim. Kum dang tawn zongah an kan sawm tawn nain a laklawhnak tete tampi um caah khan kan i tel lo. Sihmanhsehlaw tukum cu zei si hmanh ah Khrihfabu activity he kalh lo tein kan thazaang ṭhawn deuhnak si hnga maw tiah tel dih kan i tim timi te kha biahmai ṭhi bantukin van chim ta ka duh. Hi kong he pehtlai in kan i tel tikah Chin community caah fan kawlnak a si ti ah khan entry fee ah hin thong hnih dengmang liam ding kan si. Cun kan i timhtuahnak ding caah jersey uniform hruk eih ding kong tete zong kha timhtuah a si tiah mino lei in phaisa thong nga hrawnghrang he dollar thong nga hrawnghrang a dih ding kan si caah khan kan budget chung kan tuak tiah kan lungre thei sihmanhsehlaw tuante khan kan pa le sin zongah kan chim cang hna bantukin fan kawlnak in timhtuah si te ko seh kan ti i sapati zuar ding in timhtuah a si. Nizan sport day ah khan kan zuar lai tiah kan ruah nain kan i timhtuah i kan khua caan kan van zoh tik le kan pawngkam dirhmun van zoh tik van dot hlat ti ah hin kan ruah ding bantukin a chuak kho la lo ti kha kan ruah caah khan sachung ril hei ti bantuk le fangvoi tiak ti bantuk kha kan cawk cia dih nain kan van let ṭhan i hmaizerh Father's Day tu ah khin pumh dih tikah zuar te usih tiah mino lei nih biachahnak kan nei i zei kan ti hnga ma kan nu le kan pa ai pumi paohpaoh maka lei innka han chuah lo ka lei khin sapati kan zuar te lai i thuko in a duhmi thuko in kan ṭhoh piak hna lai. A hmun ah ei duhmi family ei duhmi kha ka khin zalong tein sapati kan zuar lai. Nan dihlak in a pel lo tein cash asilole check rak put u law mah i a tlamtling deuh lomi zong kha zel zong in kuatnak kan chimh hna lai i hmaizarh Father's Day ah aa rak pumi paohpaoh kha mino caah tiin CCI caah tiin phaisa rak kan cio te law sabati kan dangh te hna lai timi te kha mino lei in thawngthanh kan duh mi na si. Lawmnak tampi kan nei. Atu cu Pathian nih thluachuah kan pekmi fanu fapa Bawipa kut ah channak caan si lai. Min ka chimmi zaangfahnak tein na hmai nan rak chuah dingah kan sawm hna. Pu Lian Kulh, Pi Christian Hnem, an fa Kelina Partin Tial, Kelina Partin Tial, Paul Nun Ceu, Amy Hlei, an fa Frida Sung Chin Par, Ngun Bawi Thang, Eli Kipte, an fa Tracy Van Bawi Hnem. Pu Biak Cin, Pi Ngun Tin Sung, an fa Alex Bawi Lian. Baibal ca kan rel hna lai. Jesuh nih ngakchia pate pakhat kha a auh i an hmaiah a dirter i nannih cu nan i thlen i ngakchia bantuk ah nan i can lo ahcun vancung pennak chungah nan lut bal lai lo. Vancung pennak chung i a ngan bik cu mi toi ah aa dor i hi ngakchia bantuk ah aa cangmi cu a si. Cun ngakchia hi bantuk pakhatkhat kha ka min in nan conglawmh hna ahcun keimah nan ka conglawmh a si. Jesuh nih cun aa thawh i, Ngakchia cu ka sinah ra ko hna seh, dawn hna hlah u, zeicahtiah vancung pennak cu hi bantuk mi hna ta hi pei a si cu, tiah a ti. Thla kan cam lai. Bawipa kan Pathian, kan i lawm tuk hringhran. Thluachuahnak tampi na kan pekmi chungin ngeihchiah chawva, fimthiamnak, thazaang vawlei thilri zong in thlen khawh le cawk khawh a si lomi fanu fapa rosung na kan chap chihmi cungah kan i lawm tuk hringhran. Tuchun ah hin na kan pekmi kan fale Pu Biak Cin le Pi Ngun Tin Sung sinin na kan pekmi Alex Bawi Lian siseh, Pu Ngun Bawi le Pi Eli Kipte sinin na kan pekmi Tracy Van Bawi Hnem siseh, Paul Nun Ceu le Pi Amy Hlei sinin na kan pekmi Frida Sung Chin Par siseh, Pu Lian Kul le Pi Christian Hnem sinin na kan pekmi Kelina Partin Tial siseh, Bawipa kan Pathian an nunnak vialte nangmah kut ah kan in chan. Nu le pa cu Bawipa kan Pathian hlanh chommi hlanhmi menmen kan si. Diaper thlenpiaktu hnukdintu menmen kan si. Damnak petu le a ṭhantertu cu nangmah na si. An thaw a ngeitu cu nangmah na si. Bawipa kan Pathian, an nu paw chungin dam tein le tlamtling tein a chuahtertu cu nangmah na si. An thaw a ngeitu, an nunnak a ngeitu nangmah na si. Bawipa kan Pathian thluachuahnak kan pekpiak hram ko hna. An chung an thlakmi, an ei an dinmi vialte hi an taksa caah, an chungril, an ruh caah, an thisen caah damnak, ṭhawnnak thar petu a si khawh nakhnga le Bawipa kan Pathian ningcang tein an ṭhan khawh nakhnga thinlung taksa thlarau dam tein an ṭhan khawh nakhnga thluachuahnak kan pekpiak hram ko hna tiah kan in sawm. Cumpi tlangrai damlonak zawtfahnak phun zakip chungin luatnak pe hna law, accident phun zakip chungin luatnak pe hna law, Bawipa kan Pathian him tein kan chiahpiak hram hna law, nu le pa nih an zohkhenhmi vialte cungah thluachuah na pek hna i nangmah duhning tein an ṭhan i na biatak chungah an ṭhan i nu le pa lawmhtertu, hmaihngaltertu, nangmah sunparnak langhtertu an si khawh nakhnga kan fale vialte nangmah kut ah kan in chanh hna, thluachuahnak kan pekpiak hram ko hna. Nu le pa vialte zong hi Bawipa hi ka fa hi Bawipa nih a ka hlanhmi a si. Ti kha Bawipa kan Pathian an taksa hrimhrim an sining nih a pem i a cawnpiak zia a thiamtu an si i anmah hrimhrim in na biatak chungah na chiah hna i anmah hrimhrim nih hin nangmah thangṭhat hi aa lawmnak sang bik ah chia in nangmah an hlam zungzaltu an si i an fale hi Bawipa kan Pathian an hmurka, an nunnak, an thazang, an sining dihlak in a ṭhihruai zia an thiam i na biatak chungah cawnpiak zia a thiamtu an si khawh nakhnga Bawipa nu le pa nunnak vialte zong na kut ah kan in pek. Nangmah sunparnak langhtertu ah hmang hram ko hna. Tuchun ah na kan pekmi kan fanu kan fapa vialte siseh, a nu le an pa vialte nunnak hi na kut ah kan in chanh. Na sunparnak ca si ko seh tiah a kan khamtu kan Bawipa Jesuh Khrih min in na sinah lawmhnak he thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Nan ṭhu kho. Atu nai kha kan nu nih rak ka chimmi kha vei um, Pi Biak Cer Hliang te chung kha an fa kha an rak chuahpi ve i makha an ka chim ko na tein form kha ka sin an ratpi lo ca khan ka philh hna. Makha si i zangfahnak tein rak rak chuak ve ta u. Zeicahtiah uh, ningzah ding si lo i cun uh, a caan lio te ah kan tuah kha a ṭhami si. Kan bulletin ah khan ka vei ah um, zarh khatnak kha Bawipa zanriah si, zarh hnihnak nauthar thlacam si, zarh thumnak kha chungtel thar ca si, zarh linak kha anniversary le chuahcam tuak kha si caah khan hin hin a zarh hnihnak nauthar thlacamnak kha si. Zangfahnak tein ra chuak ṭhan ta u. Kan philhmi hna kha zeihmanh thinhunnak zong ngei hram hlah u. Kei zong ka ningzak lo, ningzah ding si lo. Amah hi a ka chim hmasa tu si. A rak ka chim hmasa bik tu si. Vai ka fanu na rat tikah form te kha rak la law rak phi te law rak ka pe te hna seh law ka ti i mah kha vai ah a pa fa si ca khan Form kha rak chuahpi ti lo ca khan ka au lo bik si. A hlan a hmasa bik cem a ka chimtu kha si sihmanhsehlaw kan ngaithiam ko la kal ko si Bawipa lawm ko. Pu Van Hmun Sang Pi Biak Cer Hliang an fa Blessing Dawt Chin Hniang si. Kha si le Bible ca ka rel ṭhan lai i thla kan cam ṭhan lai mu. Jesuh nih ngakchia pate pakhat kha a au i an hmaiah a dirter i nannih cu nan i thlen i ngakchia bantuk ah nan i can lo ahcun vancung pennak chungah nan lut bal lai lo. Vancung pennak chung i a ngan bik cu mi toi ah aa dor i hi ngakchia bantuk ah aa cangmi cu a si. Cun ngakchia hi bantuk pakhatkhat ka sin pakhatkhat kha ka min in nan conglawmh hna ahcun keimah nan ka conglawmh a si. Jesuh nih cun aa thawh i ngakchia cu ka sinah ra ko hna seh, dawn hna hlah u, zeicahtiah vancung pennak cu hi bantuk mi hna ta hi pei a si cu, tiah a ti. Hi ngakchia a conglawmhtu cu keimah nan ka conglawmh a si. Ngakchia conglawmh hi Bawipa conglawmh a si ti hi fakpi in nolh ṭhan ka duhmi si. Thla kan cam lai. Bawipa kan Pathian, kan i lawm tuk hringhran. Tuchun ah hin Pu Van Hmun Sang le Pi Biak Cer Hliang sinin na kan pekmi kan fanu Blessing Dawt Chin Hniang Bawipa kan Pathian thluachuahnak kan pek piak hram ko nangmah sinin hmuhmi a si. Bawipa kan Pathian nu le pa thazang fimnak ai tel lo nangmah thawng in a si i nangmah thluachuah a si ti hi Bawipa kan Pathian kan i fiang. Cucaah na ke hram ah kan rak chuahpi ṭhan. Bawipa kan Pathian thluachuahnak kan pek piak hram ko. Hi kan fanu te hi Bawipa kan Pathian na biatak chungah a ṭhan i nangmah ṭihzahnak upatnak chungah a ṭhan khawh nakhnga nangmah min in a ṭhan khawh nakhnga ding caah thluachuahnak kan pek piak hram ko. A din ei mi vialte hi a taksa a ruh a thisen Bawipa kan Pathian a thinlung taksa thlarau caah damnak a si i ningcang tein a ṭhan khawh nakhnga ding caah thluachuahnak kan pek piak hram ko. Cungpi tlangrai damlonak zawtfahnak phun zakip chungin Bawipa kan Pathian luatnak na pek i cuticun ningcang tein nangmah hmai ah a ṭhan khawh nakhnga nangmah kut ah kan in chanh ṭhan. Nu le pa zong hi Bawipa na biatak in a cawnpiak zia a thiamtu an si. A nu le pa hrimhrim hi Bawipa kan Pathian na biatak chungah an i chiah i. Cuticun thlacam nun thangṭhat nun peknak nun in an ṭhan i hi an fanute hi na biatak chungah luhpitu an si khawh nakhnga zong Bawipa lam hruai hram ko hna tiah kan i sawm. Tuchun ah na kan pekmi kan fanu Blessing Dawt Chin Hniang a nunnak siseh, a nu le pa nunnak siseh, nangmah kut ah kan in chan, nangmah sunparnak ca hmang hram ko hna tiah a kan khamtu kan Bawipa Jesuh Khrih min in na sinah lawmhnak he thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Hrinnak in chungtel panga a kan chaptu kan Pathian sinah lawmnak bia chim in kan kut beng tan hau sih. Kan zapi dir hna usih law number 180 kan hrawm hna lai. Ifa ralkap mi hna tonak ah kal u. Hmailei ah a kalmi Jesuh kha zoh u. Jesuh kan siangpahrang hmaiah a kan sak. Raldo zuam a kalmi Jesuh kha zoh u. Khrihfa ralkap mi hna raldonak ah kal. Hmailei ah a kalmi Jesuh kha zoh u. Jesuh min an theih ah tulciomi an tli. Khrihfa ralkap mi nih teinak hmu usih. Aunak thawng an theih i tulcio pennak dawh. U le nau au len u, lawmhnak in thangṭhat. Khrihfa ralkap mi hna kaldonak ah kal. Hmailei ah a kalmi Jesuh kha zoh u. Ralkap rian an ṭuan bang Khrihfabu an tuah. Hmailei mithiang tein Vancung khua i a um kan Pa, na min upatnak um ko seh. Na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sual forhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianhngannak le upatnak kha zungzal na cungah um ko seh. Amen. Tuzing cu kan dir a tam pah i kan dir ti lai lo. Keimah cu kan dir ten hna lai lo, kan dawt hna nan ba tuk ai. Cathiang ka rel lai i thla ka cam colh ko lai. Cathiang kan rel lai. Khika ah nan kal lai i khika ah nan khanghthawinak hna le nan raithawinak hna le nan cheuhra cheukhat hna le nan pekchanhmi pekchanhnak hna le nan biakamnak pekchanhnak hna le nanmah lungtho te pekchanhnak hna le nan saṭil run chung le nan tuurun chung i fater hna cu nan rak put hna lai. Cun khika ah Bawipa nan Pathian hmaiah nan ei lai i nan tuahmi kip i Bawipa nan Pathian nih thluachuah an pekmi hna ah hna ah mi hna ah cun nanmah le nan chungkhar hna he nan i lawm lai. Thla kan cam lai. Kan philh lio zongah a kan philh lo i a thuk bik le a sang bik dawtnak in a fale misual kan cungah dawtnak a hmun zungzaltu liangan Bawipa kan Pathian hmasa bik ah na min thangṭha ko seh. Zeitintiah Bawipa nifatin kan tlon kan lennak le kan rianṭuannak kan umkalnak vialte chungah na dawtnak in na kan veng i kan rianṭuannak in hmuhmi siseh, Bawipa kan Pathian chawleh chawhrawlnak in hmuhmi siseh, tuzing caan ah na biakinn thiang na tlang thiang ah rak putnak caan ṭha na kan pek ca zongah kan i lawm. Bawipa, tuchun caan ah cheuhra cheukan siseh, kutput thawhlawm in siseh, lungtho tein pekchanhmi siseh, Bawipa kan Pathian thlai kan thlakmi chung kan in pekchanhmi siseh, Bawipa New Life zohkhenhnak ca kan in pekmi siseh, ramthar ca kan pekmi siseh, Bawipa kan Pathian hi nangmah thangṭhat khawhnak ding caah tiin Bawipa umkal ṭhutdirnak ah tiah motor parking ca kan pekmi zong siseh, si kan fale ca kan pekmi siseh, Bawipa boat BN caah kan pekmi vialte le Khrihfabu na pen na ram caah kan pekchanhmi vialte chawlva na kut ah thar kan in pek ṭhan. Anmah le hmunhma cio in thluachuahnak kan pek piak law petu siangtu vialte cungah na thluachuahnak a letza in tlung ṭhan hram ko seh tiah kan nunnak kan chawn kut ah pek in na fa Jesuh lunglawm te thla kan cam kan Pathian. Amen. vawlei aa dawtu hi phun tampi an um. Dawt awk an tlak ruangah dawt cu a phung a si. Muidawh le samthlai rem duh zong kan minung phung. Siseh Jesuh nih kei a ka dawt cu vawlei phung le dawt ning cun a si kho hrim lo. Ho nih hen misual cu hawi kum ṭha a ser kho hnga vawlei phung in cun a si kho lo. Hmanhsehlaw a si kho lo mi dawtu dawtu Jesuh dawtnak hi a tak dawtnak a si. Leiram ah daw biktu kan timi hna zong hi dawt kan tlak lio lawngah tu le taw tu an si. Dawt kan tlak lo hnu cun hnuchitu an tam ve. Siseh Jesuh cu dawt kan tlak lo lio zongah hnu sisin loin daw pengtu a si. Ho nih hen misual cu hawi kum ṭha a ser kho hnga vawlei phung in cun a si kho lo. Hmanhsehlaw a si kho lo mi phung in dawtu Jesuh dawtnak hi a tak dawtnak a si. Thilpek dawtnak hi cu minung dawtnak an si. Nun pek dawtnak hi cu Jesuh dawtnak a si. Kan thi ai a thi piak in kan tuar ai tuar piak tu. Van khua le ram chungkhar ah a kan ser a roco tu fadawt kan si hallelujah. Ho nih hen misual cu hawi kum ṭha a ser kho hnga vawlei phung in cun a si kho lo. Hmanhsehlaw a si kho lo mi phung in dawtu Jesuh dawtnak hi a tak dawtnak a si. Te cu phil caan a ngei. Mo zong nih a hlawn thil kha phil caan a ngei ṭheo. San tlai lo miphun philh khawh loin rosung bang kilkawitu cu Bawi Jesuh dawtnak lawng hi a si. Amen. Ho nih hen misual cu hawi kong ṭha a ser kho hnga vawlei phung in cun a si kho lo. Hmanhsehlaw a si kho lo mi phung in dawtu Jesuh dawtnak hi a tak dawtnak a si. Ka lawm. Bawipa ṭihzahnak he kan dihlak Pathian bia rel ding in kan dir hna lai. Kan rel dingmi cu Korin kuat hnihnak a ngan pathum pakhat in 18 tiang a si lai. Kan i ready ahcun kan dihlak kan rel hna lai. Hiti kan ti tikah hin mah thangṭhat kan lo hoi hnga maw? Midang bantukin kannih zong nanmah fialpinak siseh, nanmah sin kuatmi siseh, thangṭhatnak ca i ken kan herh ve dara. Kan ca kenmi cu nanmah kha pei nan si cu. Kan lungthin chungah mi vialte hngalh awk le rel awk in ṭialmi cu hi ca a ṭialtu cu Khrih kha a si i kannih hi a phortu ah a kan hmanmi kan si. Cucaah cu cungah cahang in ṭial si loin minung lungthin cungah a nungmi Pathian Thlarau nih a ṭialmi a si. Hi bia kan chim ngamnak cu Pathian cu hngatchan tlak a si ti kha Khrih thawngin kan hngalh caah a si. Hi rian hi kan ṭuan khawh vun i ti awkah kanmah ah hin zeihmanh chim awk kan ngei lo. Kan ṭuan khawhnak cu Pathian sinin a rami a si i Biakam thar rian a kan ṭuanter khotu cu cu Pathian cu a si. Cu biakam thar chung i a ummi cu ṭialmi nawlbia kha si loin thlarau tu a si. Ṭialmi nawlbia nih cun thihnak kha a chuahpi, sihmanhsehlaw thlarau nih cun nunnak kha a chuahpi. Nawlbia cu lungtlak cungah khan cafang in ṭial a rak si. Cu nawlbia cu kha pek a si lioah khan Pathian sunparnak cu a lang. Moses hmai i a rak ummi ceunak cu a lang. Moses hmai i a rak ummi ceunak cu a nain cu ceunak cu a rak ṭhawn tuk caah khan Israel mi nih Moses kha dengteo in an rak zoh ngam lo. Thihnak tluntertu a simi nawlbia hmanh cu bantuk sunparnak he a rat a si ahcun Thlarau rianṭuannak a sunparnak cu zeitluk in dah a ngan chinchin. Minung sual runkhawhnak rian hmanh cu tluk in a sunlawi ahcun minung thian pumcheknak rian cu zeitluk in dah a sunglawi chinchin. Hlan lio i a rak ceu hringhran ve komi sunparnak kha cu atu sunparnak nih hin a ceu hlei tuk hringhran caah khakha cu a lo cang kan ti ko lai. Zeicahtiah can tawite lawng a muhmi hmanh nih cu tluk sunparnak a neih ahcun zungzal muhmi nih cun zeitluk sunparnak dah a ngei chinchin lai. Hi ruahchannak kan ngeih caah hin kan ral a ṭha ngam. Israel mi nih maw kan hmai i ceunak a ziam le a lo hi hmu hna lai tiah Moses nih a hmai puan in a rak i khuh bantuk kha kannih cu kan si lo. An lungthin cu a rak i khar hrimhrim ko i nihin ni tiang zong hin Biakam Hlun cauk an rel can paoh ah an lungthin kha cu puan nih cun a huh ṭhiamṭhiam ko hna. Cu puan cu mi nih Khrih he an i pehtlai tik lawngah an hawh. Nihin ni tiang hmanh ah hin Moses nawlbia an rel fate a puan nih khan a huh ko hna. Sihmanhsehlaw Cathiang nih Moses cu Bawipa lei i a hun i mer ah khan puan cu aa hawh a ti bang khan cu puan cu aa hawh cang. Hi zawn i Bawipa a timi hi thlarau a si i Bawipa thlarau a umnak hmun paoh ah luatnak a um. Kannih caah hmaithuhnak puan kha a um ti lo caah kan dihlak in Bawipa sunparnak cu thlarau chung i. Cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Kan dihlak kan ṭhu hna lai. Kan pe. Thla kan cam lai. Kan dawtu Pathian kannih vialte kan Pa na kan dawtnak a thuk in sang ko. Nihin chun tuzan lei caan zong ah hin nangmah thangṭhatnak hmun ah vialte na fale hna himdam lunglawm tein na kan hruai i caan ṭha na kan pek caah na min kan in thangṭhat. Bawipa kan Pathian zarhkar khat chung kan tlawn kan lennak cio na kan umpi. Company a rianṭuanmi hna zong an umkalnak ah Bawipa na umpi hna khualtlawng lamli mi vialte an khualtlawn lamlitnak ah nangmah nih na um na zohkhenh hna. Bawipa kan Pathian cu lawng si loin private business a tuah i Bawipa kan Pathian ar zuammi si hna seh, sushi dawr a tuahmi si hna seh, cun kapa laundry a ngeimi le grocery dawr a ngeimi le cun Bawipa restaurant a ngeimi hna le Bawipa kan Pathian zung le za thiamnak le phunphun thiamnak he pumcawm kawl hawlmi an um an kalnak cio na zohkhenh lam na hruai hna. Cuticun Bawipa kan Pathian kan um kan ṭhutnak cio na kan zohkhenh i atu bantukin a sunglawi tukmi caan ṭha kan hmuh hi nangmah zohkhenhnak le nangmah vel thawng lawnglawng a si ti fiang tein kan hngalh tikah kan lawm tuk hringhran na min kan in thangṭhat. Bawipa kan Pathian kan Khrihfabu nih program kan ngeihmi tete zong thluan a chuah i summer school kan tuahnak zarhkhat chung zong Bawipa kan fale minung 130 reng lo Bawipa kan Pathian Laiholh Laica cawn le a herhmi tete fimcawnnak ah Bawipa kan Pathian caan an pek i cawnpiaktu sayate zong Bawipa kan Pathian lungthin tak tein an i pumpe i zarhkar khat chung na kan zohkhenh cia nak kan i lawm tuk. Thaizing in Bawipa kan Pathian kan peh rih lai. A tang rihmi caan zong kan umpi law himnak, damnak na kan pek i kan fanu kan fapa hna nih hin kan Laiholh kan Laica te an thiam i kan Baibal ca te an rel khawh i nangmah thangṭhatnak Bawipa kan Pathian hlathiang zong ṭha tein an sak khawh i miphun sinak zong fiang tein an pemh i Maw Bawipa kan Pathian kan miphun sinak hi Pathian nangmah nih na kan thluachuahmi si ti zong an hngalh ding tiang zong in a tang rihmi caan ah hin Bawipa cawnpiaktu sayate zong hmang hna law cun Bawipa kan fale thinlung chung zong rian ṭuan in caan ṭha zong kan pe rih law a dongh tiang in lam kan hruai rih sawh ko tiah na kut ah kan in ap. Bawipa kumpi kumkhat chungah program kan ngeihmi sport day zong lunglawm te le hlunghlai tein na kan tuahpi khawh i Bawipa kan i lawm tuk. Hi bantukin caan kan hman tikah hawikomhnak ah pakhat le pakhat naihniam chin lengmang kan si, pumkhat kan sinak le Khrihfabu zong nih hin Bawipa kan Pathian hi bantuk thil kan tuahnak thawngin maw Bawipa kan Pathian nangmah ram kauhnak ca dingah Satan ral dohnak dingah hin ṭangṭi khat le hmunkhat ah a diar zungzalmi kan sinak zong kan theihtertu si khawh ding tiang zong in kan tuahsermi vialte nang nih thluachuah law hmailei caan zongah hi bantuk thluachuahnak he kan umpi ko ti zong na sinah thla kan cam. Maw Bawipa kan Pathian kan nih sinah hika hmun ah a ra kho lo i a dam lomi khualtlawng lamlimi kan hawile vialte midang ca zongah thla kan cam. An um an kalnak cio nangmah nih umpi hna law a zawfakmi vialte zong na ṭhawnnak in tawng hna law cuticun Bawipa kan Pathian damnak lawmhnak an hmuh i kannih sinah lunglawm tein nangmah an in thangṭhat khawhnak lai zong an caah thla kan cam. Khualtlawng lamlimi vialte hna a lut a chuak an dihlak cungah nangmah zulhkhalhnak le thluachuah van luhnak um sehlaw hlawhtling te le lunglawm himdam tein kannih sinah an phak khawh ṭhan i nangmah hmunkhat ah kan in thangṭhat ṭi ṭhan khawh ding tiang zong in nang nih umpi lamhruai thluachuah pe ko hna kong pemhter ko hna tiah an caah thla kan cam. Bawipa kan Pathian New Life Ministry zong hi nangmah nih na kan khitmi rian a si. Hi rian hi Bawipa nangmah thawng lawnglawng an hlawhtling kho kan si. Nihin ah minung pakul reng lo an i dawr. Hi vialte na fale hna nih hin an taklawng kir lo in nangmah hrimhrim an in hmuh an in tawn bu tein le chunglei thlennak he thlennak taktak in an kir i na sunparnak langhtertu an si khawhnak dingah hin thla kan cam i a zohkhenhtu Pu Er Luai le chungkhar cung zongah nangmah nih thlarau ṭhawnnak in thawp hna lungsau tinfualnak pe hna dawtnak toih hna law hnulei caan na ṭanpi hna bantukin ṭanpi chinchin in thluachuah pe ko hna ti zong hi na sinah thla kan cam. Khrihfabu nih hin board le ministry a phunphun kan ngei i kan cawlcanghnak vialte nangmah nih lam kan hruai ko. Zei rian kan ṭuan hmanh ah minung caah si loin Bawi. Bawipa ca kan ṭuan ti lungthin put he lungthin taktak in ṭuan u ti na bia hi kan dihlak nih kan pemh i cuticun minung mithmai zoh le minung caah si loin nangmah ca hrimhrim ah rian kan ṭuannak kan pemhnak cungah i biatak ngai in le teimak chuah ngai in kan ṭuannak ah hin hlawhtlinnak na kan zaangfah i Khrihfabu pi hnulei tolhmi si loin hmailei ah a ṭhangcho i zumhnak lei ah thuk chin in kar hlang in nangmah he naih chin lengmang in pehtlaihnak a ngeimi kan si khawhnak dingah le Bawipa kan Pathian kan pumpak cio hi na sunparnak a langhter khotu kan si khawhnak lai le nangmah tette ṭha kan si khawhnak dingah hin kan zaangfah hram ko tiah thla kan cam. Khrihfabu ah hin Bawipa kan herh bikmi hi dawtnak hi an si i ngaihthiamnak, remnak te hna an si i nun hrawmnak te hna an si. Cu thil cu minung thil a san in tlinh ton lo caah nangmah thlarau theitlai kan si cu theitlai cu kan tlai i Khrihfabu pi hi Bawipa hmailei caan ah hin Bawipa ṭhawng chin cak chin in pakhat le pakhat kan i pehtlaihnak ah siseh nangmah kan i pehtlaihnak ah siseh midang he kan i pehtlaihnak le cun Bawipa kan Pathian na ram kauhnak ding rian kan ṭuannak ah hin ṭhawng chin in hmai ah kar kan hlan khawhnak ding zong ah hin nang nih kan zaangfah law dawtnak Pathian nang cu Khrihfabu lu na si kan hngalhter peng in nangmah cu Khrihfabu i hruaitu taktak na si kha hngal in nangmah mithmai zoh in Khrihfabu i hmai ah kal chinchin khawhnak ding zongah na sinah thla kan cam. Maw Bawipa kan Pathian kan ram harsatnak kong ah na sinah thla kan cam lengmang. Nihin ni ah ralzam in hmunkip kakip ah Bawipa dornak ngei lo in ruahsur meitlai lakah ummi hna ca thla kan cam. Nangmah nih zohkhenh huppheng ko hna, nangmah daihnak lawmhnak hnangamnak an cung um ko seh. Kangh le ur a tawng i inn lo, lo, lo in ummi hna le an ngaihchiat chawva vialte a sungmi hna zong Bawipa kan Pathian ruahchannak pe hna law nangmah hnangam daihnak he umpi ko hna. Cun hi dothlennak ah Bawipa kan Pathian aa telmi vialte hruaitu an dihlak thawk in Bawipa kan Pathian aa telmi dihlak cung zong ah hin nangmah lamhruainak le thluachuahnak ralṭhatnak le hnangamnak um i teinak nangmah ta si zia kha nikhat ni ahcun kan hmuh hrimhrim ding zong hi ruahchannak he kar kan hlan i a rauh hlan ah teinak na kan zaangfah ding zong ah hin na sinah thla kan cam. Russia Ukraine ral kong zongah Bawipa thindomh in kan um. Zeizong vialte nangmah kut ah kan in chanh. Daihnak umter khotu nangmah kut ah kan chanh i nangmah tu nih hi ral a daih i hmailei caan zong ah hin hi bantuk ral thawhnak le ṭihnung i tukthahnak rawhralnak um ti nak hnga lo nang nih Bawipa mi vialte thinlung le uktu thinlung ah rian na ṭuan i daihnak Bawipa na sinak na langhter ding zongah na sinah thla kan cam. Bawipa kan Pathian nihin a tang rihmi kan caan chung zongah na salpa hmang in kan nih sinah thar in bia chim law thangṭhat hla kan theih dingmi vialte zong kan nunnak a thar in nangmah sunparnak langhtertu si khawhnak dingah kan zaangfah ko. Kan caan a tang rihmi vialte na kut ah kan in chanh kan Bawipa Jesuh min in lawmhnak he thla kan cam kan Pathian. Amen. Thank you. bia kan aupi. Khrih thawngṭha nih si hna seh ti a duhmi Hallelujah si si. Tinhmi pakhat Bawmhnak thawngin mi luat ka si, ka duh bikmi cu ka rian. Thangṭhat a si, tiah mithiang Paul nih a ti. Khrih thawngṭha nih si hna seh ti a duhmi si awk sersiammi si. Tinhmi pakhat he mi a dir i pakhat zungzal a um Perfect tein ral a do ral a do ṭimi kan si si lai lungthin khat lungthin khat tein kan ral a do ṭi lo ṭi lo in ral a do ṭi usih. Annih an sung an sung kha an hmu lai an hmu lai teinak petu cu Pathian a si. Tuchun ah thawngṭha i hrawm ṭi kho dingin Pathian nih caan ṭha a kan pek i Bawipa min thangṭhat um ko seh. Thawngṭha kan i ruah ṭi dingmi Filipi dal li cang hra in 13 tiang kan rel hna lai. Ka zawn nan ka ruah kha nan hun pater ṭhan caah Bawipa chungah hin kaa lawm hringhran ko. Ka zawn ruah kha nan rak ngawl ka ti duhnak a si lo. Langhternak caan nan rak ngeih lo ca lawnglawng ah khan a rak si. Cun cu pinah an ka hram ko lo ti ruahnak ka ngeih caah hihi ka chimmi a si fawn lo. Zeicahtiah ka ngeihmi paoh ah lungsi tein um ding kha ka thiam cang. Herhbau in um kha zeidah a lawh ti ka hngalh. Cun a hleh a hluat in ngeih kha zeidah a lawh ti zong kha ka hngalh. Cucaah khuazeika hmanh ah zeitik caan paoh ah ka paw khim ah siseh, ka rawl a ṭam ah siseh, tam tuk ka ngeih ah siseh, tlawm tuk ka ngeih ah siseh, lungsi hnangam tein um kha ka thiam cang. Ṭhawnnak a ka petu Khrih thawngin thil zeipaoh ka tuah khawh ko hna. Thiang Bawipa nih thlua kan chuahpiak ko seh. Tukum kan tlangtar hi a ṭha tuk hringhran. Teinak nun tiah kan tar i tu hi kum cheu kan kal cang si kaw zeitluk tiang dah kan tei khawh? Tei dingmi tampi kan ngei. Voi tampi cu kan teimi nakin kan sunghmi kha tam deuh tawn. Teitu nunnak in teimi nun kha tam deuh tawn. Kan hmuhmi tam, kan tonmi tam, kan theihmi tam, kan tonghmi tam, a fial lo ti hi tam tuk. A fial lo kan ti le cangka tein teitu si loin teimi kan si cang ti kha a fiang. Cucaah cun tukum chung hrimhrim ah teitu nun, teinak nun a ngeimi kan si khawh ding hi a biapi tuk i thlacam men hna usih. Nunpi hna usih. Nun zong cawng hna usih ti kha hmasa bik ah chim ka duh. England ram ah siangpahrang pa nih a sinum nu bia a chim lengmang kha thli tein a thei. Tulio cu tangka fang ah ka herh tuk eh. Tangka fang ah te nge ning cu kaa nuam tuk hnga tiah a salnu nih a ceih len kha a theih i tangka fang ah ca chuah i tangka fang ah ni herh maw tiah ti herh ti he tiah ti a pek. A bawipa cu cu tangka a pek hnu in a chuak i innka in a thli tein khan nu nih zei bia dah a chim rih hnga kaa lawm a ti hnga maw cun a lung awi lonak maw a chim hnga ti kha thli tein a ngai. Cu nu nih cun ha ziah fanghra ka ti ko lo Fanghra ti ning cu fanghra ka pe ko hnga ti ti si. Cu nun cu kan ngei dih ni na hin. Kan hnu le January thla di ah tax return ka va tuah i tukum cu kan nu a income tam deuh ko hmu hman kan hmu te hnga maw ka tiah kaa ruah cia. I ka ruah ning na hman tam deuh kan hmu i kan nu nih zan le ah zeizat kan hmuh tiah ti cu zat cu ka ti. Zia cu zate lawng cu ti si. Kan duh tampi pe na hmuh chung cang cu aa lo ko cu tiah ka ti. I tam chin lengmang hmuh kan duh. Hmuhmi tawmmi nih a kan tei tawn. Cucaah cun tuchun hika hin Paul nih a kan cawnpiakmi ah kan bialu i kan kan bialu caah ei rual ṭi usih ti ka duhmi cu lungawi nun cu teinak nun a si ti hi Paul nih a kan cawnpiak duhmi si. Kan tawnmi ah kan sinnak ah kan lung a awi lo ahcun teitu nun kan ngei kho lai lo. Teimi kan si peng ko lai. Nihin ah zei ruang ah dah mah tein suicide aa tuhmi an tam tuk. A bikin tleirawl pawl vawleicung hin suicide mah tein aa thatmi amah tein aa fimmi an tam tuk. A ruang lungawi nun an ngei kho lo. Lungtlin nun an ngei kho lo. I lungsan nun an ngei kho lo. An ton cangmi ah an ton cuahmah mi ah an ton lai dingmi zongah ruahchannak an ngei kho lo. Cucaah kan nun hi man a ngei lo. Nun hnawhchan ka ngei lo tiah anmah tein an i fim tawn. Nihin ah kan ton cangmi kum ruk a si cangmi kum hra si cangmi zong khan kan lung a thi lo i kan lung a dam kho lo i kan zaw peng rih cu. Mi zong chawnh duh ti lo zong kan khom. Cu nun cu teimi nun si cang. Teitu nun si ti lo. Hakha holh nih a tlinh lomi kan holh panga te hi leh awk le ṭha fawn lo. Van chim ka duhmi cu a paleng patang, a pasung panawh, a parua panawh, a pacang parung, a pange pacang. Cu lungput kan ngeih chung paoh cu teitu nun kan ngei lo. Teimi kan si peng ko lai. Kan i sunsak tuk cu. An ka sawm lo e, an ka chim lo e, ka thei lo ee ti kha kan lungthin a um tikah cu i sunsak nun cu nih kan nih kha teitu si loin tei teinak nun ngei loin teimi kha kan si peng. Hika Paul nih a kan cawnpiak ning ah hin kan zoh tikah Paul cu a tawnmi ah thil a tawnmi a hmuhmi a sining ah hin a tuarmi si lo. Anih cu victims lo in victor tu si. A tuartu, a sungtu si loin teitu si. Cu nun cu ka cawng tiah a ti. Nun hi kan cawn ve hau. Cawn kan i tim lo ahcun teitu kan si kho lai lo. Kan tei kho fawn lai lo. Cawn dingmi tampi kan ngei. Paul nih cu nun cu ka cawng peng tiah a ti. Nizan ah ikan Khrihfabu support day si. Officially tein sawm ka si lo nain ka ra i nun ka rak cawng. Tampi kaa chap. Nun hi cawn dingmi tampi, tampi kan ngei. Kan siahcun u le nau hna kan ton cangmi vialte khi kan mitthlam hei soi tuah usih. Nihin ah kan ton cuahmah mi zong hi zei bantuk situation thawngpang boruak kan kan um. Cu nih cun a kan tei maw? A kan ṭemṭawn maw? Zalong tein kan um. Tuchun hlan kan rempiakmi ka ṭha tuk. Hla kong ah hi cun JBC member sining le aw ṭha tuk hnga ka ti tawn. Pathian nih pahrang pekmi tampi an um. Nihin ah kan tawn cangmi le kan tawn liomi ah hin lungsin nun, lungawi nun kan ngei lo ahcun thlan kan luh tikah kan nunnak a dih tikah kan i lungsi kho lai lo. Lungsi herh buin kan liam lai. America President John Adam cu politician rak si loin ralbawi a si. Ralbawi in America President a ṭuanmi a si. Thongkhat zaria 40 le kum riat ah a thih lai te ah a secretary nu nih bia a hal i kha na cat cang lai siaherhmi rovui bia zeital chim na duhmi maw tiah a hal i zeihmanh a ngei lo. A chimmi cu This is the last of the earth. I am content. Ka vawlei a donghnak hi lungsi tein lungawi tein ka dih ko ee. Zeihmanh siaherhmi dang ka ngei lo ee. Nihin Cu nun cu kan ngei kho hnga maw? Ah, cu te cu ka tuah manh lo. Amah he kan i rem manh lo. Anih kha ka daw manh lo. Tiin chim ding, ruah ding, siaherhmi kan ngei cio kho men. Pahnih hmuh ah pathum hmuh kan duh. Pathum hmuh ah pali hmuh kan duh rih. America millionaire hmasa, trillionaire hmasa zong a rak simi John D. Rockefeller cu millionaire a rak si lio ah hin bia an hal i John na lungawi khawhnak ding caah zeizat ngeih a herh rih tiah an ra hal ti si. Another million ti hna. Ka lungsi khawh taktak nak ding, ka lungawi khawh nak ding caah cun million dang khi hei ngei ning law ka nuam ko hnga, ka lungsi ko hnga tiah a ti. Million na a rak si hmasa mi si. Asinain Rockefeller cu Khrihfa ṭha taktak a si tikah a hung upa kumkhua a hung upa deuh i a ngeihmi chaw le va million tampi sizung ca mihar ca ngahṭa ca tiah a hlu khomi a si. A no lio ahcun million dang ca hi nge ning law ka lungawi ko hnga tiah a rak ti nain upa deuh lio cun a ngeih cangmi ah a ngeih liomi ah a sinak cungah a lungawimi minung a si. Cu nun cu nihin ah Paul nih a kan cawnpiak lengmangmi si. America minthang ngaimi a thi cangmi Michael Jackson cu thei dih si. Michael Jackson cu King of Pop timi si. Hla thiam, aw ṭha, hlaphuah thiam, music a thiam, lam a thiam. A min thang, mi nih an uar. Zeilo album a chuahmi zong 66 million bak a rak zuar khawh. Sitil tampi a ngei. Motor ṭhaṭha ngei. Vanlawng zuannak jet vanlawng zong a ngei. Vawlei cungah cun herhmi dang a ngei ti lo ti awk si. Asinain a nun zoh tikah thonghnih le kum kua ah si tam deuh ei sualnak in a thi i a nun lio zongah lungawi nun ngei dawh a si lo. A ngeimi hmuhmi nih a tei i amah tu ka tei amah nih a tei lo ti ti awk in a nun ah a tuanbia hmuh khawh a si. Ve bantukin nihin ah nangmah le keimah zong kan rianṭuannak kan sian kainak ah kan inn ah kan lo ah kan lungawi kho maw? Ni chong ah simi cu a caan ahcun kan nu he kan kal i ah cu nu te taṭok ṭha cu ka ti dai ko a ka ti. A caan ahcun nutung no pawl an fel ning ka chim i dai ko keimah na ka ṭhi naa miat tuk a ka ti. Kan nupi le cungah kan lungawi maw? Kan val le cungah tah kan lungawi maw? Kan rian ah tah kan lungawi maw? Kan Khrihfabu ah tah kan lungawi maw? Kan fale cungah tah kan lungawi maw? Kan lungawi lo cicek ahcun nun hi a nuam lo cu. Teinak nun ngei si lo. Teimi ah kan cang kho. Cu cu Paul nih biatak tein a kan cawnpiakmi si. Hika hin ka zawn nan ka ruahnak kha nan hun parter ṭhan caah Bawipa chungah Bawipa cungah hin sorry Bawipa chungah hin kaa lawm hringhran tiah ti. Ka zawn nan ka ruah kha nan rak ngol ka ti duhnak a si lo. Langhter nak caan nan rak ngeih lo caan lawnglawng ah khan a rak si tiah ti. Paul cu thawngṭha chim ruangah Rome ah thong a tla i thong a tlak lio ah biatak tein a support tu, a bawmtu cu Philippi Khrihfabu an si. A chel ah an bawmh khawh lo caan, an kuat khawh lo caan um i a chel ah an kuat khawh caan um. I hi an kuat lio i an sinah a chimmi si lawmnak lawnglawng kha a langhter lo i a caancaan ah ka cungah sorry a zungzal i ka cungah siaherhnak nan ngei ko siaherhnak nan ngei lo ka ti duhnak si lo tiah ti siaherhnak nan ngei ko nain ti khawhnak nan ngei lo ca tu khan si tiah ti i cu Philippi Khrihfabu i an lungput cu zoh si lo annih cu pek duhnak siaherhnak an ngei ko nain a caancaan ah tangka lei chambaunak an ngei. Khrihfabu tampi cu ti khawhnak, pek khawhnak, bawm khawhnak kan ngei ko nain siaherhnak kan bau ṭhan. Annih Khrihfabu cu siaherhnak an bau lo, tangka tu an bau. Cucaah nan ka bawm zong siseh, nan ka bawm lo zong siseh, lungsi te um kha ka thiam cang. Rawlṭam hi zeidah lawh ti ka hngalh i, pawkhim hi zeidah lawh ti ka hngalh i, tlawm tuk ngei hi chambau in um hi zeidah lawh ti ka hngalh i, a hle hluat in tampi ngeih zong kha zeidah lawh ti zong ka hngalh. Cucaah ka ngeihmi paoh, ka hmuhmi paoh, zeitik caan paoh ah lungsi hnangam tein um kha ka thiam cang tiah ti. Nun ka cawng, nun ka cawng kho ti si. Cucu amah ti khawhnak maw si? Si hlah. Mi tampi cu nihin ah rawl ka ul kho tiah tu le tu in porhlawtnak a chim zong kan um kho lai. Cucu ka ti khawh, cuti ka si tiah kan baunak nakin kan ti khawhmi chim a tam deuh kho men. Cu tikah Kanmah tu kha kan ngan deuh i Khrih tu kha a hme deuh. Paul nih cun caang 33 he langhtermi cu ṭhawnnak a ka petu Khrih thawngin zeipaoh ka tuah khawh ko hna. Ṭhawnnak a ka petu Khrih thawngin ka cung a tlungmi paoh hi ka ton khawh, ka tei khawh, ka in khawh, ka hender khawh keimah ṭhawnnak si lo tiah ti. Cucu Khrih thawngin teinak ka hmuh tinak si. Khrih thawngin teitu ka si tinak kha cu nun cu Paul nih amah nih a ngeihmi kha a kan cawnpiak. Thong chung um lio ah zeitik ah bia an ceih lai bia an ceih te lai ti tiah schedule um lo. Thong in um cu a har tukmi si. Cun rawl ṭhi ṭha zong pe hna lo. Ihnak zong ṭha lai lo tiah fiang. Pawngkam minung zong mifel an lai lo ti cu a fiang. Cu tluk thong in chung um lio i hi bantuk ca ṭial khawh cu nun rum taktak a ngei tinak si. Nun sifak ngei lo. A tawnmi a sining ah lungawi tein lungsin hnangam tein um kha a thiam cang. Nihin ah hin lungsi te nunzia nunzia a thiammi a thiam lomi kan tampi. Position hna nih a kan hrawh khawh cu. Tlawmpal line leader hna kan si, kan zia dang. Supervisor hna kan si, kan zia dang. Manager hna kan va si chichin kan zia dang. Khrihfabu ah position kan van tlaih kan zia dang. Tangka tlawmpal te kan van ngeih kan khi a dang. Khualei ah pakhat pa cu a lukhu a khuh tawn hi punghman ka si ko tiah cun hitin punghman ah khuh ti si. Tu lio hrawng cu ka ngei deuh cang tiah khin a lukhu khi a cal khuh nawn te khin a lukhu a khuh ti si. Eh hi pa hi nai hrawng cu a chah deuh cang ko hi. Aa ning deuh cang ko hi tiah meaning hngalh khawh ding khi um ti si. Kan pale nih Laimi cu rum kan thiam lo. Sifak cu kan thiam ko an ti. Kan sifah ahcun mi tang kan i dor. Kan lung a sau. Umtu zia kan thiam. Kan rum ahcun kan zia dang, kan eidin a dang, kan thil thil kan ngeihmi uanthlarnak ah kan hman. Cucaah cun phungthlukbia 30 ah Akur nih a timi cu Bawipa ka thih hlan ah thil pahnih te kan hal. Cucu pe loin ka um hlah. Cu pahnih cu rumnak kan hal lo. Sifahnak zong kan hal fawn lo. Zeicah ka rum ahcun kaa porhlaw lai i Bawipa cu khoika hen a um ka ti lai. Ka si a fah su ahcun kawl ciamphan ka um lai i lila khrokhro in ka um lai i na min cu thurhnawm in ka hman sual lai. Cucaah cun nifatin te ka ei khim in rawl ka pe ko tiah Pathian sin a thla a cam. Amah tein a nun kha aa zumh lo, aa seichiah lo. Ka sifah ahcun mual ka phaw lai, Pathian ka philh lai, ka rum ahcun Pathian ka philh lai. Pathian nun bu tein nunzia thiam kha teinak nun cu a si ti kha a fian caah Akur nih hihi a thlacamnak cu a si. Kan Cathiang chungah Zakia a nun kan hmuh. Zakia cu rian a luh a khun zung a ṭuan i rian a luhka te cun cazi tein luka. Rian a thiam, a fel, aa biatak tikah a rian a kai kai i kan Cathiang ahcun ngungkhuai bawi bawi si cang. A khun kawhal cun a khun usi hmu tiang phan cang. Cu tikah Zakia cu mirum a si. Min ngei a si. Mi nih upatmi a si. Ralkap zong nih hmaizahmi a si. Asinain Zakia caah lungawi nun a ngei kho lo. A tuanbia kan zoh tikah nun sivang in um. Awlokchong in um. A rumnak, a min ngeihnak, a officer sinak, a thil ti khawhnak nih hnangam nun, lungawi nun a pe kho lo. Voikhat cu a zung chungah umhar in a ṭhu i a hawipa nih Zakia Jericho ah Jesuh ra lai ti na thei lo maw? Cuka cu kal usih ca. Zakia nih cun ah va kal rih ko. Kaa manh lo tiah a ti. Tlawmpal ah a lung nuam ti lo. Ziah ka hawipa a ka sawm kha ka va kal ve ko lo. A ti. Mah le mah te bia aa hal. Kei cu ngungkhuai khawltu ka si. Mi sin ah ningcang lo in phaisa a la lengmang mi ka si. Thilri a la lengmang mi ka si. Jesuh sin a kal ning law nang cu misual a thiang lomi rian a ṭuantu na si. A ka ti lai i a ka cohlang lo ti kha aa phuhrung. A vun ruat ṭhanmi cu ziah Matthai dong kha keimah bantuk ngukhuai khawltu pe si ko cu a zultu ah pei a hmaan ko kha a ka cohlang ve ko hnga lo maw ti kha ruahchannak a vun ngei ṭhan. Lungsivang in um i pasal i thawh ning kaw kal ve ning tiah leklak a tho i Jericho ah cu kal. Mi an tam tuk. Zakia cu miniam te a si. Mi lakah va tenh dingah mi nih an keu in an ka suk hnga i cucu ke ka ca cun ka cal ah si hnga i zeitik hmanh Jesuh sin phak khawhnak ding lampi um ti lo. Zeiti awk ṭha kir ko ning a ti lo. Jesuh tonnak ding caah tihal in a hal cang i lamdang a kawl ṭhan i Sycamore thing a hmuh i cuka cun a kai. Officer pakhat, mirum pakhat, min ngei pakhat si ve mi te kha ciah ningzah zeihmanh a ruat ti lo. Milai upa pi thingkung cung kai aa thlai ko. Jesuh hmuh duh ah Jesuh ton duh le hmuh duh ahcun ningzahnak tehkha ṭhin nisawh ṭih timi um ti lo. Amen. Hallelujah. Kan ningzahnak, kan ṭihnak te kha ciah sual le kan tinak in ko Jesuh he a kan tonter kho tawn lo cu. Teimi kan si, teitu kan si tawn lo. Zakia cu Jesuh nih a va fuh. Midang tampi hmuh duhmi an tam tuk. Jesuh nih cu va fuh ke Zakia rung ṭum. Nei na ka tlung lai. Zakia cu a lau cang. Lunglawm tein inn ah cu tlunter an kal. An kal pah, i phuhrung pah, i lawm pah. Zeicah phuhrung? Mi thil kan lakmi vialte kha Jesuh nih Zakia hi zeizat na caw? Khi khi kho ka dan na la? Hihi tah tiah ka hal selaw zeitin dah ka leh hnga? Tiah phuhrungnak lawng te a sual a hngalh cang. Khatlei in aa lawm tuk. A inn an phak ah a cawnpiak manh lo. Zakia cu Jesuh he an i ton cang caah a tho i Bawipa ka ngeihmi hnarcheu hi misifak ka ṭhen hna lai. Cu hlan i ka rak hlenmi vialte hna a let li in ka cham ṭhan hna lai. A suah phuan, siannak duhnak a ngeiter, a langhter, a siaherhnak zong a langhter. Thuhmi zeihmanh ngei ti lo. Cu tikah Jesuh nih nihin ah hin hi inn ah khamhnak a tlung. Nang cu Abraham tefa na si. Cucaah mi fapa cu a tlaumi khamh awkah ka ra tiah a ti. Zakia a nun kha zoh usih law Jesuh a ton hlan before Christ BC ahcun hnangam nun ngei lo, lungawi nun a ngei lo. Nunzia thiam a ngei lo. Jesuh a ton hnu cun siaherhnak ngei, nun man a ngei, lawmnak nun a ngei, ralṭhat nun a ngei, i uah nun a ngei ti lo. Cu nun cu nihin ah Paul zong nih a kan cawnpiak cuahmah mi si. Nihin ah hin tampi cu kan ngeihmi, kan hmuhmi, kan tonmi nih kan tonmi nih sal a kan ser tawn. Benjamin Franklin nih a chimmi ka uar ngaimi cu Contentment makes poor man rich. Discontentment makes rich man poor. Lungawi nun nih hin misifak kha mirum a ser ti. Lungawi lo nun nih mirum kha misifak ah a ser canter ti. Zeitluk ngei ko silo, rum hmanh silo, thiam ko silo, min ngei ko silo. Kan lungawi khawh lo cun misifak buah kan si ko lai. Tlawmpal te kan ngeih ko zongah tlawmpal te ngeih kha ṭha tinak si lo. Kan ngeihmi, kan hmuhmi, kan tonmi kan lungawi ko ahcun mirum bantuk kan si ko. Teitu nun, teinak nun kan ngei. Cucu nihin ah Paul nih a kan cawnpiak lengmang mi si. Kan ton cangmi ah, kan ton cuahmahmi ah, kan ton laimi ah teimi si loin teitu, a pah khotu, a handle khotu, aa lungsi khomi, aa lungawi khomi kan si ahcun teinak nun a ngei dingmi kan si. Lungawi nun cu teinak nun si. Kan dihlak Bawipa nih thlua kan chuah ko seh. Kan dihlak in kan dir lai i thluachuah thangṭhatnak hla kan sak hna lai. Petu Pathian, Tapa Jesuh le Thiang Thlarau. Tuchun a tlang thiang ah Hlathiang in thlacamnak in chawva in thawngṭha biatak in mipum in siseh online in siseh thlarau tirawl aa hrawmmi fanu fapa kan dihlak cungah kan Pa Pathian a kan dawtnak kan Bawipa Jesuh Khrih velngeih zaangfahnak le a Thiang Thlarau lamhruainak umpinak hnangam daihnak le hawikomnak cu atu in zungzal tiang dong ti loin hmun camcin ko seh.